Ma seisan keset sõjaplatsi, just kibuvitsa põõsa all. Ma seisan keset sõjaplatsi, just kibuvitsa põõsa all. Need loodusvaatuste aeg, see tuli siis ütleme selline juba uue hooga siis, kui te Karagandast tagasi saite, no ütleme Eestisse tagasi saite tulla 56. aastal. Nii et siis te saite hakata niimoodi, ühelt poolt olite seal töömees, autojuht ja mis te katlakütte ja mis te olite, aga teiselt poolt oli natuke aega ka loodusega. Loodusvaatlustega tegelema hakata vist. No, see oli niimoodi, et minul oli saanud nagu kohe kindlaks päevakavaks, et õhta kell 5 töö lõppes, tulin kiiresti sõin binokkal õlale ja metsa. See oli kohe igapäevane asi mul. Ja tihti peal juhtus niimoodi, et tuli ühe peale metsas, mina võtsin, et ma olen kuus osad, ma küll olen, aga mis kodu inimesed mõtlevad. Abikasa oli mul alati närvis, et jään metsa. Ja siis ma mäetan ükskord, jäin nii pime oli metsas, et katsusin puid. Mõtlesin, et ma välja ei saa, aga siis maanti oli õnneks ligidal ja kuulsin, et auto mürineb. Siis ma sain selgeks, kus maanti on ja sain maantele välja, sain nii kõhta kodu ja muidu inimesed kodus närvised ja metsame jumal tea, mis juhtus või kus või midagi. Ja nii et mina olen oma abikaasa on selle pärast palju patu täides, et ta minu pärast nii palju muretseb. Minul oli mets nagu kodu, aga minul ei olnud asja, mina võtsin ühiseks metsajadus ja minul ei teinud mitte midagi. Panin puuoksad külle alla, kuusoksad külle alla ja magasin, et see mets oli mulle nii omaks saanud. No, kui juba 2 aastat oled jutti metsas elad, see muutub juba nagu omaks. Iga, sul on iga põõsas, iga puu teada, iga kõik on teada, kõik. Ja ilma ennustus nagu muutub ka sulle teada, mis homne päev tuleb. Kõik nende tähelpanekute järel, kuidas päike veereb ja kuidas linnud laulavad õhta ja kui vara nad see laulu lõpetavad ja nii edasi, nii edasi. Ja linnud tunnetavad hästi ilma meelde. Ja siis on näiteks väga palju oli neid erilase viu, see oli oval ajal, kui einamad olid, nad toitusid neid erilaste pesadest, enam ei ole, einamad on metsal kasvanud, enam ei ole erilase viusiga. Siis nemad olid väga head ilmaennustajad, nemad aikest ennustasid ainult, et kui erilase viu tõusis juba taevas hakkas tiirutama ja kisama saan kiu ja siis teadsid, et äike tuleb. Sarased tähelpanekud lindudest ilmainustuse päeva ette ennustavad. Ja noh, näiteks siingi kodus sai olla seal, siis kui naabrimees seal kodu õue peal rääkis, siis teadsin, et oma on ilus ilm, kostis siia ära kõikima jutt. Aga kui jutt ei kostunud, nägin, et uitas ja rääkis jutt, kus teadsin, et nüüd tuleb sadu. On niisugused tähelpanekud. Ja tudulinas ma olen, siis oli toone, kui represa oli minu lakna all seal. Vaatasin esimest korda aknast välja, kus pool tuul on. Toone, kui on rinnaga alati vasta tuult. Sealt sain kohe tuule teada. Järgmine oli tuul ja tugevus, kui on vaatasin teisest aknast põljas. See oli minnaga kael, nagu siin meil parv kodu. Kui ämber käis edas tagasi, oli kõva tuul. Ja kui ämber sai siis paigas, siis teadsid, et tuult ei ole. Ja võt, läksid hommiku välja, hakkasin saabast või seda kinga jalga panema.
ei lähe, mis on. Koputan kon seal selles, no selles sandaali või selles sees. Tähendab homme või täna tuleb vihma ja tuligi vihma. On niisugused ilmavaatused on niisugused, tuleb lihtsalt tähema. Või jälle näiteks talvel, mul on siis sireni põõsad. Nii kui need leevikesed tulevad see sireni põõsasse, kohe järgmine päev on külm. Kui see on, no 100% on, niimoodi see on seesti pääse. Nii kui leevik on siin, tead, et homme on külm. Vaat niimoodi on, need vaatlused käivad kõik, tuleb tähel panna linde ja loomi. Ja voh, siin möödun neljapäe tulime hambaarsti juurest. Avinurmes on hambaarsti, mille kemal ei ole. Saime siia naabritalu kohale ja seitse kitse tuleb otse läbi üle see talu peale. Ja ma teadsin kohe, et homma hakkab sadama, toob torm ja oligi järgmine torm. Ja vahetavad tõne tormi, vahetavad oma asukohta ära. Vaat niisugust igasugune asi, mis on looduses liigub, et no, tuleb osata tähele panna. Ja siis sa oskad homsed päeva ette erutada. Ja lendoravad, see mina võtsingi selle asja siin üles, see lendoravad asja Uunu Timm on, teate seda? Uudu Timmi tean küll, jah. Ma võtsin tema oma käsiladeks ja juhtisin tähelpanu, näitasin talle lendoravaid ja näid õõnsalt puid ja suunasin tema seda lendoravate peale. Minu järel ta hakkaski käima, ta lendoravaid uurima. Siin oli meie karjama mets, oli, selle ma sain looduskaitse alla panna lendoravatega ja päästsin oma metsa ära, muidu naabri legati mets maha kõik, aga minu mets ei kõik alles ja nüüd poeg sai selle metsa ülesse ja sai nii kaugel, et ostis oma traktorit ja tal on paar kui viis traktorit, on traktoribrigaad ja Rootsis töötab metsa ülesse traktoritega, oma traktoritega. Ja nii, et päästisin oma metsa ära selle lenduravatega. Ja siin naabrimetsas oli ka, see sai ka osaliselt ära päästetud. Tead, see on need praegu veel või on vähemaks jäänud? Kuidas? Lenduravat praegu on siin kandis veel või on vähemaks jäänud? On, tead, jah, jah. Tim on see nüüd see asjaajaja ja siis minu õepoeg ka. Paargu on, et siin on märgata, kus minu vaadlusalad on märgata tagasiminek. Aga siis seal Timmil on vaadlusalas on ma täpselt ei oska seda kohta määrata, kus tal on seal kuskil siin Virunurme pool. Ma ei tea, mul on meelest läinud, kus see koht on. Ütleb, et seal on arvukus suurenenud. See minu õepoeg, tema on ka kõva looduse mees, käib metsas ja jahib nugiseid. Ja temaga oli niimoodi, et Tim tulid siia ja siis see nugis murdis lendorava selle ema maha. Ema. Ja pojad jäid järele ja nad teevad pojad siis omale kodu kasvatasid üles. Ja siis minugi käe peal on see poeg hüppanud teise käe peale, õpetasime hüppamadesi me poegasid. Ja viisid siis metsa ilusti ja siia hakkas minema ja kodunesid seal metsas uuesti ära. Ja aga hiljem oli see tulemus ikka, et kogemus oli neil metsas vähe ja nugis oli ära. Ja nugis on väga särane ohtlik metsa elanikele kõigile, kes temast jõud üle käib. Mina olen eluaeg olnud ka üks kõva nagu see jahimees. Mul on ikka veel see jahiaeg oli. Mina muud ei jahtinud kui nugis. Ma teadsin, kui ma nugis ja maha lasen, siis ma olen palju päästnud lindude loomad elu. See on väga suur röövel metsas. Tema võtab maha pealt ja võtab puusta igalt poolt. Võtab sööb. Ja nüüd oli vahepeal nii, et nukis on nüüd vähem, aga just eile käis see minu õepoeg siin ja ütles, et nüüd on nukist aru eile kõvasti tõusnud.
Ja tema on juba lastud tänavast juba 7 nugist. No nugis on ka vist metsisele väga suur vaenlane või? Kuidas? Metsisele on ka väga suur vaenlane nugis. On metsisele. Metsisele, linnul, metsisele jah, nugis vaenlane. Ka, jah, üks juhus on minul niimoodi. Olen näinud, kuidas metsis laulis puus. Ja tema nugis oli, see on nüüd minu vaatlus tagant järel. Nugis oli läinud puusse ja hüppas metsis selle peale. Ja karmas siit kuskilt kaelas kinni ja metsis läks lendu. Ja metsis lendus koos nugis, aga umbes 100 või rohkem sammu. Sule rida oli maas ja siis sieda kukkus maha koos selle nugisega see metsis. Ja sinna murdi siis selle metsisse maha. Nii et nugis on väga suur lindude röövel. Tema võtab maast ja puust igalt poolt, aga temal ei ole vahet. No nugisega mul on väga palju seikluse olnud. Mul on üks no, käsikiri. Ma ei ole seda küll avaldanud. See on nagu salakütti käsikiri. Nugistesse nende tema kommentest ja asjadest seda nagu ma ei taha nagu suurt ilmutada igaühele seal olen ma ise ka süüdlane selles asjas ega seda lollu ühe lolluse teed siis ja maksab kätte tükk aega nüüd ongi niimoodi et see kärntõvi on nüüd rebastel ja sigadel on haigus nüüd no see seakatk jah ja, läheb see arvukus, läheb suureks küttida, ei tohi laikatega, ei tohi liikvele, neid ei tohi ajada, siis nad võivad seda haigust edasi. Nüüd ootavad siis, mis siis tulemus on nüüd. Kas siis nüüd seda asja, et kui neid ei kütti jäävad paigale, kas siis saavad see haigusest jagu need loomad või nad ei oska ka miski ette võtta. Mis sa teed? Küttida ajad koeraga läheb ajad jooksu, see tõbi suureneb, läheb teistesse karjadesse edasi. Need on omale käes see loomahoidmine. Liialt ei tohi lasta kunagi ühte näiteks nugist arvu, kus läks ühe vahel nii suureks, et hävitas puhta. Meil oli siin loom, palju oli siin tetrasi, metsisse, püüsi. Nüüd on metsad täiesti tühjad. See on kõik nugisse töö. Enam ei ole siin metsist, ei ole siin tedre, ei ole siin püüd, ei ole siin mitte midagi, mets on tühi. Ainult suurte sood ääres on veel tedresi ja niisuguse kohta, kus nugis hästi ei taha minna soo peale neid püüdma sinna. Aga siin suures laanes on kõik ära vävid, kui enam me käsime karjas, olime poisikesed, siis kari looma radadel. Seal need metsis ja tedre perekonnad, need sügisete poole, siis ilus oli vaadata, kuda need pojad jooksid seal loomaradal siin mööda, kõik kohad olid need nende poegi ja metsis ja piipoegi täis. Nüüd kasvab seal Karjamaa metsades nõges ja angervaks ja seal märg alati ja seal ei enam üks linnu poegi sigin enam ja nugis on peale kauba ja et see on päris hullusti on see loodus muutunud minu ajal, sest pole enam kaugelki see, mis siis oli Eesti aeg, kui mina olin noor. Palju siin karusid on ka? Kuidas? Palju siin kandis karusid on ka? Karud arvu on minu arvates vähenenud minu vaatluse. Nüüd viimasel ajal ma ei ole vaatlusi saanud teha, aga siin aastal 1970. aastatel mina vaatasin sealt ülevelt aknast, siin oli kaerapõld. Ees oli üksikkaru, nuskene aastane, siis oli emakaru krantsiga kahe pojaga, siis oli emakaru kahe pojaga ilma krantsideta, siis oli isakaru. See kaer oli siin karusi täis. Aga meedud aasta oli kaer, mitkes karujad. Ma olen selles järjelduse, et karude arvu, kus on tugevast elangel. Migades siin, minu vaatluste, nii palju kui mina vaadata saan.
ma metsa ei saa , metsas ma ei oska öelda , kuidas . Aga enam seda arvukust ei ole , siin kaeras käibes järel vähemalt , ma võin öelda , et kaerude arvukus on langenud . mitte üht kaeru ei käinud tänavast kaeras . käisid ainult sead , sigu on , kuigi sigu söödetakse talvel siin ja seakari on olemas . vahepeal on ilvesed hästi palju , siis kitsede arvukus läks hästi alla , aga nüüd on jälle ilvesed natuke nagu vähemaks jäänud . ja ma ütlesingi , et möödunud neljapäev , seitsme , kes te tulid , ilusti rivis tulid , tahid siiapoole metsa üle tulla , me tulime autoga segasi , me nüüd natuke läksid tagasi . tulid ilusti üles , et suured tulid ees ja siis taga väikene oli juba niisugune , noh , kuidagi hääbunud särav , üks hiline tall oli . nüüd , kui madal lumi on ja suve on , siis nad elavad ilusti talve üle . aga kui lumi juhtub minema säärases sügavaks , et nad ei toitu kätte ei saa , siis on see ohtlik nendele . aga sealt nad tulid ära enne sadu ilusti ja ma uurisin oma õepaega , poja käest ära , õepaeg ütles , et ilvesse järel tulid . järelikult siis nad taipasid , et ilves liigub sealt ja tulid ilvesse just ära , nüüd tulid , nüüd on kusagil siin metsas on peidus , peidavad ennast ära , ega nad jälgi ei tee . vaatavad niisugust koha , kus vähegi süüa saab , kaabivad mustika mahlavarssi välja ja puuoksi võsu söövad ja kuidagimoodi . siin oli oras , käisid orasse peal . et kuigi palju neid kitsesi praegu on nagu natuke rohkem kui siin mõni aasta tagasi . talved on olnud kah nüüd kitsedele nagu soodsad , ei ole sügavat lund olnud . sügav lumi , see on kõige kitsede surm , siis ta ei pääse liikuma . mina olen vaadanud sügava lumega , tuleb metsast välja raismikus on seal meeter poolteist on lund , tuleb sinna ja siis ühe koha peal sipleb edasi , ei pääse nagu jahusalves . hüppab üles ja tagasi ja mis siis häda ilvesel teda murda on seal . jah , või hundil . Õnneks meil paar hunti ei ole siin . üks 7-8 aastat tagasi , siis oli meil siin huntidega hästi palju tegemist . võtsid koeri ja metsas tegid hästi palju , seal murdsid kitsi ja kõiki , mis ette jäi , sigu ja . seisan keset sõjaplatsi , just kiibu vitsa põõsa all .